Jadi di hita pomparan ni ompunta Ompu Siboma, ada suaranta te. Di hamuna haha doli nami, nunga rade hamu raja nami? Nunga be anggi doli. Dos ma rohanta te, hita pomparan ni Raja Hulubalang. Nuaeng pe mangkatai ma hita amang bona ni suhut nami. Baen raja i ma. Dison piso halasan, sanggul marata, napuran tiar dohot hasea. Marangkup do na uli, mardongan do na denggan. Siangkupna songon na hundul, sidonganna songon na mardalan. Di hata ni na uli, hata ni na denggan, na tangkas sitangiangkon tong tu adopan ni Tuhan. Asa dia ma laklakna, dia ma unokna, dia ma hatana, jala dia ma na nidokna, tangkas ma dipaboa bona ni suhut nami. Mauliate ma raja nami. Santabi godang ma na di loloan na pinarsangapan, loloan na sahat saur matua. Raja nami, sungkun ma sungkunmi. Asa tangkas ma uju Purba, tangkasan uju Angkola. Nunga tangkas raja i manungkun, tangkas ma hami hasuhuton marboaboa. Di ari naung lewat i raja nami, di bulan naung lewat i, di naung marujung ngolu natuatua nami Ompu Paramita Doli. Di siala ni angka situasi raja nami, tingki on ma boi pasahaton nami adat na gok di partuaut ni natuatua nami. Di siala ni angka raja nami, asa tangiangkon hamuna di saluhutna pinomparna. Asa dapot na niluluan, jumpang na jinalahan. Asa anggiat dilehon Debata pasupasu na godang mambahen roha nami sonang. Di angka na metmet, asa tangiangkon hamu imburimbur magodang. Di angka na marsikola, asa anggiat tu pistarna tu angka ari naeng ro. Di angka na matua, dilehon Debata ma angka siganjang ni umur. Jala tangkas tangiangkon raja i di angka, di na ro angka parsahiton, asa dilehon tongos Debata angka hahipason tu angka ari naeng ro. Jala tangiangkon raja i ma asa gabe na niula sinur nang angka papanan. Na manungkun pe raja i di na so tubuan boru dohot di na so tubuan anak. Asa tangkas tangiangkon raja i asa ditongos Debata situbu ni anak dohot situbu ni boru tu angka ari na naeng ro. Na manungkun pe raja i, i ma hatana raja nami. Gabe ma jala horas amang bona ni suhut nami anggi doli. Tangkas ma tutu uju Purba, tangkasan ma uju Angkola. Tangkas ma hami haha doli manungkun, tumangkas hamuna marboaboa. Di ari na salpu i na marujung ngolu ma tutu amanta Ompu Paramita Doli. Ala ni situasi di sadari on, di sadari on ma patupaonta adatna, adat na gok mangido pasupasu. Tangkas ma hamu tutu parbue ni basta na so marlaok bota. Ingot do hamu di hata, jala ndang lupa hamu di tona. Atik pe naung simpul taparjolo tapasingkop, alai on ma anggo ihut ni anggo di adatna. Amang bona ni suhut nami, tangkas ma tutu tangiangkonon nami. Hubereng hami do dohot di sada ni rohamuna. Lumobi ma pomparan ni amanta Ompu Paramita Doli i, na mauas di pasupasu na sian Debata, na patupahon ulaon mangido pasupasu di bagasan sadari on. Di naung tapasahat amanta i naung parjolo marujung ngolu i tu dolok-dolok na timbo. Hatubuan ni hariara marboras, jabi-jabi marurat. Tinggil jala tangi ma amanta Debata, jouon nami, asa anggiat ma tutu tu timbona barita gabe di hamuna. Na tangkas marurat jala marparbue nang na jinama ni tanganmuna. Nang di angka panggabean pe tutu na so haru singkop dijalo hamuna. Lumobi dijalo pomparan ni natuatua Ompu Paramita Doli naung parjolo marujung ngolu i. Anggiat ma buha nang bortian ni angka na so singkop dope tubuhon anak dohot na so singkop tumubuhon boru. Anggiat ma dipasahat Debata i tu angka tingki na naeng ro. Di angka na so singkop di angka hahipason, anggiat ma dipasupasu Debata asa anggiat tutu tanggal so diboto, peut so dilala angka parsahiton angka na manontak, na mangontak, na mangilas di pamatangna. Di angka na metmet anggiat ma imburimbur magodang, pengpeng saur matua. Magodang-godang hansimu nian tong, tangkas untong on pura-pura. Angka jolma na bisuk nian tong, angka tangkas jolma na pantas marroha tu angka tingki na naeng ro. Jala angka parsikola anggiat ma tongtong dilehon Debata bisuk dohot hapistaran. Molo tung adong angka na pengangguran pe dilehon Debata ma nang angka pangkarejoan na Kristen. Jala angka hamu pe angka na matua, anggiat ma hamu pengpeng sahat tu na saur matua, jala sahat tu na mauli bulung tu angka tingki na naeng ro. Asa tubu ma di hamu tutu angka anak jungjungan, boru angka na tangkas sipio jambulan, na tangkas boi angka pangalualuan, gabe angka na niulamuna, sinur angka pahampananmuna. Di bona pasogit pe hamu antong tongtong ma dipasupasu Tuhan. Di pangarantoan pe hamu antong tongtong ma dapot angka na niluluanmuna. Asa anggiat ma asi roha ni Amanta Debata, marhite ulaonta sadari on na naeng baenonta ma mangido pasupasu. Asa tu tiurna ma idaonmuna songon tiur ni mataniari. Tu rondangna ma idaonmuna songon rondang ni bulan. Tu ansinna ma antong pandeanmuna songon daion sira. Tu tonggina pandeanmuna saluhutna sada hasuhuton songon daion tobu. Asa anggiat ma molo tu dolok pe hamuna dapotan ampa bagana lomak. Ia tu toruan pe hamu antong saluhutna dapotan mual na tio. Di na horno pe antong hamuna dapotan adian na lambok. I ma tangiangnami tu Amanta na martua Debata. Molo tung adong dope na hurang singkop di angka tangiangnami dohot angka na hinirim ni rohamuna, tangkas do songon dok ni Debata: Molo mian hamu di bagasan Ahu, jala molo mian hatangki di bagasan hamuna, jumpang hamu do manang dia pinangido ni rohamuna. Antong halak na mian di bagasan Debata, aha pe na hinirim ni rohana, pasupasu sisongon dia pe na hinirim ni rohana, panggabean, parhorasan, hatoropon, hamoraon, hapistaran, rade do i di adopan ni Debata. Antong tongtong ma dohononnami, angka angkup ni angka naung jinalomuna pasupasu sian Debata. Asa anggiat ma tubu anak di hamu, tubu dohot boru, sidenggan hatutubu ma i antong, siuli paisolang. Angka na tangkas tubu ma i antong na tangkas gabe dongan, alai tumangkas ma i antong mangoloi Tuhan. Saroha ma hamuna saluhutna jala sapingkiran, satahi ma hamuna jala saoloan. Tu dolok hamu antong manang tu toruan, asa jumpang ma di hamuna na niluluan, dapot na jinalahan, hombar ma i tu lomo ni roha ni Tuhan. I ma hata tangiang, i ma hata pasuan na boi hupasahat hami tu hamuna sisada suhut sihabolonan. Tangkas ma dohononnami panimpuli ni angka pasupasu songon na pinungka ni ompunta. Tangkas ma dibaen raja i. Asa bintang ma na rumiris, ompung na sumorop di dolok ni Porbatua. Angkup ni angka pasupasu naung jinalomuna saluhutna, tangiangkononnami tu Amanta Debata, tamba di hamu anak riris, boru torop, donganmuna ma i na tangkas sahat tu na saur matua. Emma tutu. Andor hadungka ma i tumogu lombu, tali pasa ma i antong tumogu horbo. Di hamuna sisada hasuhuton, tangkas ma hamu pengpeng sahat tu na saur matua, patogutogu pahompu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Emma tutu. Asa di ruma ma pongki, bahulbahul ma pansalongan. Tiurtiur ma di hamu hata ni nipi, lujuluju nang dalan ni panamotan. Sahat ma solu, sahat ma tu bontean. Nunga sahat sadari on hita naeng patupaonta ma adat ulaon mangido pasupasu. Di hamuna sisada hasuhuton, sahat ma hamu leleng mangolu, saur sahat tu panggabean. Emma tutu. Amang bona ni suhutnami, husapul hami ma. Tangkas ma disapul raja i. Husapul hami ma rajanami. Tangkas ma disapul raja i. Husapul hami ma amang bona ni suhut. Tangkas ma disapul raja i. Sineat ma sibusibuk, tarida ma holiholi. Horas ma hamuna amanta suhut, songon i ma hami nang panamboli. Emma tutu. Horas. Horas. Horas.